malam-malam dapat kiriman ini dari Mas Anton ya, teman towing kita yang sebelumnya pernah knowing F10 ya Mas ya? Iya. Punya orang Jakarta ya? Iya. Nah ini orang Brebes ini, nggak tahu ini keluhannya apa, kita cek dulu nanti ya. Karena ini posisinya sudah malam sampai bengkel. Besok kita langsung cek untuk keluhannya. 90 problem nggak mau digas ya. Oke, bismillah, besok kita cek pelan-pelan untuk S90 nya. Banyak itu, ada 325, ada E46. Ini sudah selesai ini juga sudah, itu Grand Max sudah. E46 nunggu ini apa, nunggu server ya. Ya ini biar diturunkan dulu sama Mas Anton.